Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu nih, ada kabar apa, Bang? Alhamdulillah, ada kabar baik nih, Bang. Rumahnya Abang repot banget, Bang, pakai bawa ondel-ondel segala. Emang Abang dari mana mau kemana, Bang? Bang, kalau ditanya dari mana mau kemana, udah tentu dari rumah tujuan saya ke sini. Maksudnya emang Abang belum tahu? Jelas belum tahu. Anwarnya mana? Karena saya belum kasih tahu, Bang. Kalau Abang tahu saya belum kasih tahu, namanya Abang sok tahu. Sekarang saya kasih tahu nih, Bang, biar abang-abang pada tahu. Bang Payung datang beli dorongan, beli di kote buat legawan. Saya datang berserta rombongan, mau minta Bapak Rohim punya anak perawan. Oh, jadi Abang beserta rombongan datang kemari cuma mau minta anak perawan taruh. Iya, Bang. Eh, emang di kampung Abang nggak ada yang cakep, Bang? Ada sih, Bang, cuma Bang, ada kasih tau deh, Bang. Bang Opi cici matanya bepok puput, Bang. Oh gitu. Iya, Bang. Kirain tadi buat Abang. Bener aja, Bang, saya ini udah kawin, mana mungkin saya nikah lagi, Bang. Wah, nggak bisa dibilang begitu, Bang. Yang namanya cinta mungkin-mungkin aja. Dan lagi ya, Bang, Bang beli tepung terigu, bikin kue cincin buat dibagi. Biasanya kan orang kampung suka belagu. Udah miskin, mau kawin lagi. Abang pakai ngomong soal kawin lagi, jangan ngomong begitu, Bang. Di belakang ada bini saya, kalau udah tahu bisa ngomongin ya, Bang, urusan. Iya, tampangnya wae. Romanya tak pakai bini. Waduh, apa ini? Kapan suami takut istri? Aduh, Abang tahu, Bang. Dan aja, Bang, kan jalan kaki ke taman mini. Dari rumah bawa kue donat. Kalau kita lagi takut sama bini, percuma, Bang, dulu kita di sana. Abang bisa aja bukan begitu, Bang. Sini jauh dari Cilegon pakai kain pergi ke Kuitang. Kalau tahu bini bakal ribut karena mas kawin saya masih utang. Ayo caleg utang. Bini, mas kawin masih utang. Caleg utang. Alhamdulillah, Bang, udah, Bang. Itu jangan-jangan buat Abang nih yang ngomong gitu, Bang. Bang, nggak mungkin, Bang. Eh, Bang, paling enak jalan-jalan di pinggir sawah sambil jalan kita lihat pemandangan. Paling enak punya bini gue. Yang satu datang bulan masih ada cadangan. Ya, enak tuh. Itu kan Abang. Kalau saya, Bang, nggak mungkin, Bang. Saya tipe laki setia, Bang. Setia dari mana ini, Ini, Bang? Bang, setia dari segi wajah Nah, itu ini, Bang. Bang. Lagian, Bang, Bang, pakai di pasar di ikan patin udah bisa we langsung berenang. Punya bini satu, kita nikmatin. Punya bini dua, belum tentu hati tenang. Tadi Abang bilang bukan buat Abang, jadi buat siapa, Bang? Ini, Bang, buat keponakan saya, Bang Oh Opi, Bang. iya, jadi ini, Bang, anaknya Bang Opi. Iya, Bang. Oh, ganteng juga ya, Bang. Ini jelas ganteng, Bang. Bang, nasi belum matang namanya arang, kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Opi ganteng kayak bintang sinetron. Ame Raffi Ahmad beda-beda dikit, Bang. Yang kayak ini artis aja. Jadi gimana, Bang? Bentar dulu, Bang. Eh, Bang, tukang skuter pulang lewat kuburan, pulang ke rumah takut ame hantu. Wajah ganteng gak jadi ukuran, belum tentu diterima jadi calon menantu. Jadi Abang tolak nih. Bukannya saya tolak, Bang. Bang, jadi Abang kagak kasih juga? Bukannya saya kagak kasih juga, Bang. Tolak kagak kasih kagak, maksudnya apa nih, Bang? Maksudnya Bang, Bang naik kereta pergi ke Bekasi, ribet banyak di bawahnya berat. Abang minta pasti saya kasih, tapi penuhi dulu. Cak Rohim punya syarat. Oh, ada syaratnya kecuali, Bang. Jadi ada syarat. Iya jelas, Bang, anaknya orang bekas, barang rongsokan dikasih sembarangan. Wah, taruh dulu, Bang. Baik deh, Bang, karena saya udah terlanjur datang deh, Bang. Kalau saya pulang lagi, malu saya, Bang, sama orang kampung, Bang. Bang, Ciganjur rumahnya Gus Dur dulunya tempat jin buang anak. Udah terlanjur saya kagak mundur, kasih tahu, Bang, syaratnya, Bang, biar kita sama-sama. Baik deh, Bang, kalau emang Abang mau tahu syarat-syaratnya, deh, Bang, dengerin, Bang. Wih, kagetin gue, lu kenapa? Gua mau kasih tahu syaratnya. Emang lu tahu? Oh gitu, ya udah deh, gua kasih tahu tuh syaratnya, Bang. Eh, Bang, syarat dari Cak Rohim, dengerin aja. Iya, Bang, ini, Bang. Bang, burung hantu terbang dengan gurita, terbang melayang mencari makan. Eh, Cak Rohim cari ulat kagak pandang harta. Asal rajin sholat, bunyi banyak kontrakan. Bener, Bang, syaratnya, Bang. Taruh, Bang, Bang, Bang. Lu rajin, rajin sholat itu bener. Ah, bikin malu apa, apa, kalau mana di Jawa lagi stres, Bang. Bang, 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 salah, Bang, Bang. Abang bawa Jawa, Jawa, Jawa sendiri. Iya, Bang, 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 Bang. Gimana, Bang? Jadi yang benar begini, Bang. Dari rumah pergi ke taman, rumah terkunci, nggak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati, nggak bisa ditawar-tawar. Kalau syaratnya itu Abang nggak usah khawatir, Bang. Emang kita kalau cari calon menantu agama di atas segala-galanya, Bang. Kita mah kudu begitu, Bang. Apalagi kita orang Betawi. Yang namanya orang Betawi agama nomor satu. Karena ini udah menyangkut dunia akhirat. Bang, gua duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku bisa kita timbang-timbang. Agama beda, agak ada toleransi. Gimana, Bang? Main boleh main di taman. Bola satu berapa? Alhamdulillah begitu seman. Kalau begitu, abang peserta rombongan saya. Alhamdulillah, ternyata syaratnya gampang juga. Ya, kamu kayak masuk ya? Kita udah diturunin ya. Apa, Pak? Apa kagak denger ya? Lah kan tadi abang bilang kita udah diterima, Bang, gimana? Bang, bener, Bang, udah saya terima, tapi kan belum saya suruh masuk, Bang, lagi. Belum syarat pertama, masih ada syarat kedua dan ketiga, Bang. Aduh, abang nih Bang Taufik mau nikah, bukan mau bikin SIM, Bang, ribet banget, Bang. Ah, nggak bisa gitu, Bang. Masih ada syarat lagi, Bang. Kasih tau, Bang, syarat yang kedua, Bang. Bang, syaratnya, Bang. Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke taman mini. Yang rohim dari Madiun bisa main pukulan biar bisa ngejaga kalau bikinnya bini. Oh, Bang. Kalau syaratnya itu, Bang, abang nggak usah khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, Bang, selangke dua langke, sejurus dua jurus pasti punya mainan, Bang. Bang punya tanah ditanamin sawi badan basah habis mencangkul. Belum sempurna yang aku jadi orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Bagus, cakep, saya suka tuh, Bang. Kalau bener apa kata abang, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, di bahan saja dipotongi lurus. Kalau betul apa kata abang, tuh, saya minta Bang Opi buka si jurus dua jurus. Aduh, syaratnya kedua, Bang Opi. Buka, Bang Opi, ayo silakan. Bang, Ah. yang bener aja. Iya. Pengantin udah laki udah ganteng. Buka jurus. Bang, ayah tahu di mana-mana pengantin rapi, ganteng. Yang kelihatan dekilan dekuban ya lu doang tuh. Bang. Bang, abang mau tanggung jawab kalau nggak bisa buka jurus. Tanggung jawab gimana, Bang? Bang, begitu jatuhin jalannya lurus sambil rumah pakai nasi rames. Kalau jalan makan tuh jatuhin buka jurus, Bang. Saya Bang, kalau pertama jadi lemas. Gua mau tahu dia mau lemas, dia mau pingsan, terserah. Sekarang gua mau lihat siapa yang mau buat jurus. Oh, jadi abang mau tahu? Iya jelas, mau lihat kita mau tahu lagi lah. Bang, juara cilik aing dulu, Bang. Lah, ini bocah siapa lo bawa-bawa, Bang? Ya, bocah sini, Bang. Oh, bisa dia, Bang, buat jurus? Liatin dulu. Oh, baik deh. Bisa nggak lo? Kasih pantun deh. Kasih pantun dulu. Apa? Apaan? Ya, lupa. Ayo lu. Lupa segala. Jajan aja banyak. Jajan aja banyakin. Dengerin ya. Bakar kayu jadi bara. Nyala baranya sampai pol. Nih kenalin aing jawara. Oh iya. Jawara yang sering ngompol. Masa dia baru ngomong? Emang lu udah nggak ngompol? Bener aja. Ya udah kalau main kurus deh. Wah, yaudah. Bang, ya, Bang. Dikira lagi ulangan umum. Hebat. Baru segitu aja. Tapi sih hebat juga ya, Bang. Nah, Bang. Bang makan soto bawang baru setengah matang dimakan keras. Baru segitu abang bilang hebat, Bang. Mau belajar, Bang, datang semua bawa beras. Belajar silat kudu bawa beras. Beras lagi impor, mahal susah. Beras lagi mau. Suwe. Sekarang abang ada nggak jawara? Iya, Bang, itu dia, Bang. Saya juga punya, Bang. Jawara cilik perempuan lagi, Bang. Bang, nggak salah bawa jawara perempuan. Bang, dengerin, Bang. Bang, di sepuhan jangan sembarang sepuhan. Ini sepuhan di jalan kaki. Bang, dia aja kata perempuan bukan sembarang perempuan. Ini perempuan sini jatuhin orang laki. Oh, coba abang. Ayo, Bang, Bang, buktiin, Bang. Bang, ada mau ngomong. Mau kata apa, Be? Oh. Lebih hebat ini dong. Buktiin. Oh, begitu boleh kita buktiin siapa lebih hebat? Ya, boleh. Iya, Bang. Buktiin lah siapa yang paling hebat. Yuk. Oh. Ayo. Yo, ayo, musik. Pepok ame-ame. Aduh bang, lagian kita juga bang sebagai orang tua jangan suka nguain anak bang. Jadi gitu bang, lembek udah bang. Sampai sekarang lagi bang, deh, bang. Jadi gimana ya? Mana jawabnya abang nih? Hah? Oh, jadi abang mau masuk tadi dulu bang. Kalau abang mau masuk untuk ada syarat lagi bang. Oh, eh masih bang, ada, Bang. Oh jelas ada. Eh bang, pilih aku pilih yang utuh, pilih yang matang jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin nunggu, saya punya kalau pintu. Oh, bang kopi yang ganteng, saya bisa akan masuk. Oh, tetep bang. Jadi saya mesti ngomong palang pintu abang ini bang. Tapi abang mesti tahu nih bang. Jangankan palang pintu abang nih. Palang pintu Rakyat aja kemarin saya jeragotin. Waduh, bagusan, kayak todol. Ini bang, jawara saya bang. Nih, nih. Kawan tuh jawari. Eh bang, ayo jawab sini bang. Jadi mana yang mau lawan abang nih? Yang mau lawan ayo bang. Kenapa lo nanti? Oh jadi ini jawara abang? Iya bang. Abang nggak salah ini bang. Salahnya gimana? Ini bang, ayo kasih tau bang. Bang pergi ke rawi, rawi nyangker. Sambil jalan kita makan kuaci. Abang kalau berjawara yang keker, jangan yang kayak gantungan kunci. Emang lo kecil kurus bang. Emang di Monas ada binatang kecil. Tuh binatang jumlahnya 7. Abang jawara badannya kecil. Sekali tiup juga abang jatuh. Bang di Monas emang ada kecil itu kecil asal benua. Iya. Emang badan gua kecil bang. Tadi bang, gua nggak takut sama abang semua. Bang ratain bang kelamaan deh. Nih, nih. Eh, kagak kenyang. Bahaya bang, burung garuda yang pakainya di sayap, udah pasti terbang nggak bisa tinggi. Kalau lu marah, udah siap. Udah, tembak aja satu besok pagi. Bang, jawara abang udah rubuh nih bang. Nih bang, nih bang, sarungnya dulu bang. Bang, bang, bang. Waduh gimana sih ini kok bisa kalah sama orang kecil. Tuh gantungan kuncinya jatuh. Gantungan kuncinya jatuh. Jawara abang udah rubuh nih. Mana bang? Oh gitu bang, iya bang, masih ada bang, satu lagi bang jawara. Ini jawara abang. Iya bang. Nah, ya begitu tukang cilok itu. Kang Delman. Abang kagak salah jawaranya. Parah, parah. Bang dulu rawe sekarang, dulu rawe sekarang empat pancingan. Abang kalau jawara jawara yang ketar, jangan jawara yang cacingan begini bang. Iya, bang, dia bukannya cacingan bang, asal abang tahu ini dia penyakit tipes. Waduh. Makanya nih bang, asal abang tahu nih bang, saya kasih tahu bang. Nih bang, ini 12. Banyak bang, ayo bang. Khusus untuk. Ya, jatuhin. Jangan sampai masuk. Ya. Bikin malu aja. Lantaran kurus, airnya kecacingan. Iya bang. Emang abang asal tahu, jalan lurus dalam berpasir, banyak hati di pinggir jalan. Emang dan gua kurus juga banyak alaksir. Ayo tinggi aja nggak kalah. Iya. Sombong lo. Sombong lo, sombong, sombong. Asia. Bang, yang begini mau lawan bang. Yang kerja ini sekali jatuh bang. Eh, abang asal tahu pergi ke seberang pakai getek. Kalau nggak ada getek, berenang. Berenang aja abang menang ilmu dia mencetek. Nah. Bang kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lo berantem, yuk kita berantem. Sebelum ada mati. Oh, kata aku mati loh. Eh, mati di tangan Allah bukan tangan lo. Oh, gitu. Bagus. Benar juga, benar juga. Eh, tangan gue jari ada 5. Ada jari jempol, ada jari manis. Eh, tangan aku berarti kalau kenapa dia manis? Itu lah, itu. Ayo, Bang Albani. Ayo, habisin, habisin. Oh, Ayo habisin, habisin. Mau kemana lo, eh? Mau kemana lo? Bang Yopi, kalau siang jangan makan lampu, anak-anak kayak matahari. Terus terang bang, udah nggak mampu. Abang mampu, oke. Abang nggak mampu. Wah, Sama aja. Bang Opi udah rapi, udah ganteng, masa suruh lagi Bang Jawari. Ayo udah kalah, udah jatuh. Nggak bisa begitu juga ini. Gue tinggal golong nih. Kalau lawan Jawari tuh. Jangan sampai Bang Opi nggak bisa masuk kalau kali ini. Lawan lagi bang. Siap, ayo jangan takut, biar dia pakai golok. Itu golok panjang banget, golok. Itu goloknya panjang, awas. Bang, nah bener aja bang. Aduh, itu nih. Aja, Bang. Masa golok kecil, Bang? Nggak, tadi dari rumah, ini golok panjang bang, rumah bang. Nggak tahu sampai sini ciit bang. Suwe. Udah bang, lo lawan tuh Jawari bang. Tuh golok sama orang sama. Gue yakin lo menang sama Jawari. Jadi lawan lagi nih. Lawan lagi bang. Ya, tapi aneh mau minta doa dulu deh Bang Yopi nih. Silakan bang. Bang Yopi, gua ini. Biar ayo menang Bang Yopi dan nikah lagi nih. Kita lagi. Wah, Nih, kan. Eh bang, udah doain bang, Bang Yopi bang. Lanjut deh. Lanjut. Wah. Bang Tanjidor memang musik kasih Jakarta, suaranya mengalir didengarnya enak. Bila di kondo dunia cinta, buktinya setahun dua kali beranak. Wah, Kucing itu orang. kucing, anggora. Udah bang, Udah, ya, cepat nih. Jatuhin. Eh, habisin, habisin. Ayo habisin. Ada pesan saya nggak bang? Ada pesan saya nggak? Ada bang, ada pohon di pinggir semua jangan biarin makan dipakai. Kalau air udah nggak ada umur, tolong kuburin aja di makam pahlawan. Pahlawan bertopeng, wah. Nih. Bang, Jawara abang udah nunggu apa sekarang saya ke rumah belum masuk bang? Baik, bang, emang kalau begitu kenyataannya bang, cuma ada syarat lagi bang. Masih ada satu syarat lagi Iya bang. bang, bang rukun Islam ada lima yang kedua berikanlah sholat. Abang berserta rombongan pasti saya terima. Tapi tolong bawain lagu Cike atau sholawat. Bang, kalau itu jadi syarat terakhir buat saya beserta rombongan masuk bang. Insya Allah tuh bang saya akan bawain selawatnya bang. Ya, Bang. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa jid wa diwani wa tafaddal wa Bang Rey. بجلالك وكمالك على زين العباد واشرف العباد Iya. اسعد العرب والعجم. وترجمة بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شرف يا جده شرف يا ربك وكرامك وتعظيم ومحبة ورفة وبيرا وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن نحو الفخر العلي وقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bang, tahu tuh bisa bawain, Bang. Sekarang belum masuk, Bang. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Memang Bang, rombongan yang khusus ini pasar minggu buat arisan. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk. Udah ditunggu sama keluarga. Alhamdulillah, saya atas nama rombongan, Bang, mengucapkan terima kasih nih, Bang. Tapi saya ada satu pesan, Bang. Pesan apa? Iya, Bang, ada satu pesan buat pengantin, Bang. Bang, kita pasti di dalam keranjang mau dibawa kasih juga. Kita doakan pengantin hidup panjang dari dunia sampai akhirat. Dan kita doakan juga, Bang, biar mereka diberi keturunan yang soleh dan saleh. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, Bang, ya.